Arithi kuuma Kubuchwira gicigone kia Igembe North nibonanitie gikeno kiao na kugwirwa gukwingi niuntu bwa kubua kwa barabara ya kuuma Antu Betwe gwita kambini ya maabisa ba kurwa na wamba bwa ndithia, nibo anti-stock theft, iria iri nteere cia Lororo. Baugite kubua kwa barabara iji nandi gugatetheria kiri kurwa na maitha niuntu maabisa baba bakabakinyaira ntutini. Aria bamenerete kinya siasa iri gutonywa kiri mpithukiro iji, bakiuga itikubaguna na njira kinya iriku. Nicholas Chabari nacio tariria. Ng'ombe iria ikaumba ukarua bwea. Akari na mono arithi baba barithagia ndithia ciao na iti ya kambi iria irakirwe ya anti-stock theft nteere cia Lororo, ibaukatha mono itagaria ria kwinjwa kwa barabara ya kuuma Antu Betwe Kiongo mwanka kambi inu, bakiuga kinya ni batiri kwithirwa igikuruka kurukua nikenda ithi na mbere na kubatethia mono kinya mantuni megie ukaria. Igita ria kwina ugwati, barabara ikaithirwa iri o ya gukurukira na kuthingata into biria biurite. Kuma ambunge yangi yauguma, benja barabara, kuma Antu Betwe bajunithia Kamwara mugojunithia, na itikinya kina Nduba. Rindi akinyithitie barabara kina Nduba, niekirwa mwaramu o kwana, na akenjengia kuya kambini, na tora abati kwinja, abati kwinjwa ni MCA. Lakini arona kwa urumeke, thirikari aturairi, yenda itiringa, itianaga ilaka rime, kabenjere barabara, na neturwa mwaramu. Barabara icokairwa mwithone ringi kinya Antu Betwe, ikenjwa icoka Antu Betwe na mwaramu itigairwa ikinyano na, lakini tugonerwa itwikiriri mwaramu, gwakinya mpaka ng'ombe iri, na barabara ikenjwa bwa kabisa na njira iria yairite. Na barabara ii yetu, nkorwa menya riria iromba ringi, eri igakunukanukua inya mbere ara kubiugi na ara, yatutethia mono ukaria kuitia ng'ombe riria ikorwa na thina. Itenja wekuluka mwithwine barabara iu, laini mwanka thaa ii nikinyite mwanka kubicira. Inkui bwea mono nontu bwa mheshimiwa ngui akuritira antu, na kinya baria bakaia kuthiata ng'ombe asikari, na kinya asikari bau baturite kambini au, uti kuringa kinya imenji barabara kethongomi. Kagitani o gaku, ibagucokia nkatho nontu bwa thirikari kwirutaniria kubaigira ukaria, wa riria bakuromba nabo antu ibatigane gwikira asiasa mantuni megie urithi na into o bingi mwanya mwanya, nontu mono igita ria ndithi ikuura, antu baingi bairinga siasa nontu bubu, nabo atuma kinya ndithia ciura buru. Tubareke na siasa. Na kinya na urithi na miraa, muntu mwene ng'ombe, yontu indi murithi, mbati winingwa kwira mheshimiwa mantu a ng'ombe ciakwa. Ti muntu arite miraa ka ncobine ciake, aria na kampeni ya ng'ombe, karia kampeni ya miraa na atirimaa. Ng'ombe ini inya na indithagia, uria mutu ati ka Antu Betwe. Ncobine ka miraa neke kuringa siasa kuanga thirikari itikuthiata ng'ombe. Wimbicie thirikari na bwakwa cini murithi ni nthiataira ng'ombe. Na ini mwene ng'ombe mbicie ni ita atia? Ni nthiataira. Ibio siasa ngukana, kenda thirikari miyo turitira. Tureke ya siasa, twe munene kanya, na bwa turona thina, turona munene, twamwira na njira ya isima, tingi yake no atutetheria. Kuma ntere cia Kubucira Igembe North, Peter Nicholas Chabari.